ya guys, barang lagi dengan sekarang jangan jadi dan nyalakan oke, terima kasih guys. Cuy, ini 13 menit apa itu, kalau ini itu tuh ada guys. Dan semuanya kalau kita open, kita akan main langsung mode serius. Kita akan mengeprank pakai emot love. Oke guys, halo, masih ngomong kah? Masih ngomong, oke. Kita langsung main. Bang. Oke, kita buat main. Oke, mobil 5 kita guys. Mantap inilah. Aduh, ini jadi guys. Oke, nanti gua mulai nih ya. Wah, ya boleh deh. Aduh. Mulai cuy. Waduh. Finish, ayo. Apakah kita kalah? Tidak semudah itu. Saya masih menang. Oke guys, kita masih menang. Malah ronde berakhir. Aku di mana ya? Oh ini awal. Dimakan kotak. Ini gimana? Oh ini. Kita akan ini dong, ambil ya kan guys. Ini apa? Beko. Kalian bisa nggak main sambal kopi? Aku buat satu nih guys. Orang itu pada main gunung gitu. Iya gantai. Gigi namanya. Oke, kita akan main map selanjutnya, yaitu apa? Lava Land, Desert Crusher, atau Duplex, atau yang lain lagi, atau yang dino ini. Itu kita main Super Water Park. Doain guys, semoga gue menang. Semoga gue menang, doain guys.
Harapannya ada gambling lagi. Kita akan menang. Doain guys. Finish kah? Finish kah teman-teman? Batu menyebalkan. Minggir. Oh. Iya. Beli guys. Maju kita. Masih menang kah? Guys? Masih menang kah? Masih menang. Oh, ketiga. Menang kita. Dari bantuan kalian like, subscribe. Akhirnya Abang jago nih bos. Arya Gaming kok dilawan. Oke guys, kita akan ke lobby dulu. Oke, ada kepes. Sabar, kita kepes dulu ya. Kita udah ada 2 koin ya guys. Ada ini. Tapi ini buat apa guys? Sabar guys. Aku kan nggak bisa beli benda guys. Ada yang aneh. Nah ininya udah diklaim. Tapi kalau dia apain nggak bisa. Jadi video kali ini saya bakalan apa? Namanya? Oke guys. Kemarin banyak. Seperti yang gini aja guys. Kalau kalian mau lihat aku main Star guys lagi, diketik dulu like, comment, subscribe-nya. Dan kita akan bermain lagi di selanjutnya. Sampai semua ditontonnya lagi. Bye.